Tsis paub tias xyov yuav coj pab tsi. Tig ntsej muag los lawm, twb muaj peev xwm ua tau, tsis muaj peev xwm tig ntsej muag thiab. Rov qab tuaj sib coj mus khiav nkaum pem roob, ob niag no nyuam qhuav nrhiav laib los zaum no. Khiav nkaum saum roob no. Thaij rau nws niam nws txiv saib nws niam nws txiv tsis nta nws tus tub saib nws niam nws txiv yuav hais li cas. Nws niam nws txiv tsis pub yuav hnub no, koj mam hais koj kiag. Nim no pub ua tshoob ua kos hnub no nws tus tub rov qab tuaj haub tus ntxhais no khiav rau zaus rau zaum no na. Tus tub no tuaj haub tus ntxhais no khiav rau zaus rau zaum no lawm. Ces nim no saib hnub no saib nws niam nws txiv yuav hais li cas. Nkawd twb sib yuav tab sis mas tsis ua tshoob li ces thiaj li muab nkawd, tsis, muab nkawd sib nrauj dua ces twb khi tus ntxhais ko taw no tib si los nkawd xam maj tuaj sib coj sib ev mus lawm. Xauv ko taw tib si ob lub nruas phoo diam. Ua ntawd nrauj tib si nkawd yeej txaus siab nkawd tias tsis sib yuav no tab sis mas tau ob peb hnub no ces nkawd cia rov qab tuaj ua ke no. Tus ntxhais no ces nws yeej khiav khiav ces peb muab nws khi ko taw no los tus tub no tseem tuaj nyiag ev tus ntxhais mus, nkawd khiav mus nkaum pem roob no thiab. Yog txhob khi ko taw tej zaum nkawd khiav os, tab sis khi ko taw nkawd mus nyuaj zog. Khi ob lub nruas phoo ke. Xauv ob lub nruas phoo diam los nws yeej es. Tus no 13 xyoos, tus no 14 xyoos na. Twb ua ntawd tib si los nkawd yeej txaus siab nias tes tib si tas lawm tab sis mas tsis yog nkawd rov qab sib sib nco tias nkawd rov qab tuaj sib coj. Hais tias yog tsis ua tshoob ces kom tus tub los nrog peb nyob los tus tub tsis kam thiab, niam pog txiv yawg los tsis kam thiab ces thiaj li muab nkawd sib nrauj na. Muab nkawd sib ua ntawd sib nyias nyob nyias ces tam no ces nkawd rov qab Ntsia nrad mas, yus pom xeeb sij ua no lawm ces tsis txaj muag li ntag ho. Xauv ko taw no tib